Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong, ureueng kheun keu gob, tapi droe hana ithèe keuuntông kiban. That jai masalah di gampông nyoe gob. Lôn tanyong, Abiya, na ureueng ikheun keu gob kan phôn teusuet lam rukung, tapi jidroe hana ithèe keuuntông. Nyan keuh nyan ureueng. Ha, ureueng macam-macam bu. Na ureueng model nyan, na ureueng model jih, na ureueng model nyoe, na ureueng model jih. Man jih nyang geukheun keu gob barang gapu, anjeut. Man geukheun beugi, tanyoe ureueng keunong kheun tabalah. Meunyo tabalah sama deungon nyan. Nabi ka lheueh geupeugah, "Ahsin li ila man asauka." Ureueng nyang peubuet brok keu gata, tapeubuet gét keu jih. Man ma-ma di dinak, tapi saka-saka di keu jih. Nyan Nabi peugah meunan. Nabi geuyue jok saka-saka di keudeh keu jih. Terima kasih ka item kheun keu ma tanyoe. Ka ibi pahala. Oh, han ék keu ilôn meunan. Meunyo han ék Nabi neupeugah, "Ahsin ila man asauka." Meunyo gata han ék tapubuet, han ék tapeubuet jroh keupada ureueng nyang peubrok gata, maka bèk tabalah ureueng nyan deungon keujahatan. Ikheun keu geutanyoe, ék seukeudar hana tabalah, taiem droe teuh, tasaba, tageusuek dada, nyan tanyoe ka geuanggab ureueng gét dalam keuadaan hana tabalah deungon keujahatan. Ya, meunan. Ha, hai udeb lam donya nyoe cit meunan. Ha, tanyoe ureueng gét-gét cit that le peue ipeugah. Ha, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Ha, meunyo tanyoe ka tapeugah droe teuh, ka neupeubuet-buet gét, bèk tapeubungéh droe teuh. Ha, biasa meunan. Tapi ureueng nyang peugah keu gob nyoe, nyang hana geulakèe meu'ah, maté hana seulamat iman. Nyan bahaya cit. Adak barangkaban gobnyan geuibadat, tapi uroe malam gobnyan geupeugah keu gob, geupeusuna gob, nyan maté, na'udzubillah, su'ul khatimah, na'udzubillah. Beungéh that Allah keupada ureueng nyang peuhanco udeb syedara.